on this very special day of India's independence. 71 years have passed, and I still remember those glorious words of Pandit Jawaharlal Nehru, our first Prime Minister. As long as there are tears and suffering, our work will still go on. And I think suffering is still there, tears are still there. आनी आमचें काम म्हाका दिसता आमी चालूच दवरपाक जाय. आनी काम म्हणजे कितें, हें काम पॉलिटिशनांकूच करप ना, हे सगळे इंडियेच्या लोकांनी हें काम करपाक जाय. जे गरीब लोक आहा, जे लोक सफर जाता, जे लोक रडटा, तांकां बुजवण दिवपाक जाय, तांकां कितें तरी आदार करपाक जाय. आनी हें आयचें हें फ्रिडम आमकां जें मेवलां, हेचो योगदान म्हाका दिसता सगळे आमचे फ्रिडम फायटर्सांचो आयज उगडास करपाक जाय. आनी तांकां मनानसून तरी आमी रोजार करपाक जाय देवा लागीं की तांकां सर्गीचें सूख फावो करूं म्हणून, तांकां स्वर्गार व्हर म्हणून, आनी तांकां बरें मागून आमी फुडले दीस काडपाक जाय. कित्याक ते झगडले म्हणून आयज आमी स्वतंत्र जाले. I want to wish all the people of Goa and all the people of India happy Independence Day. Let us live peacefully. Let us live respectfully. Let us respect everybody, every religion. Let us not fall into the prey of caste, creed and all these things, like हे सगळे म्हाका दिसता घुसपट घालता. When it comes to caste, when it comes to religion and all, let us keep religion as our private thing and let us unite. All the people of India should unite together to make a better India to live.